Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Oras alas 10:02. Kuya po ang katotohanan. Political authority, either within the political community as such or through organizations representing the state, must be exercised within the limits of the moral order and directed towards the common good. Citizens then are bound and conscious to obey. Accordingly, the responsibility, the status, and the importance of the rulers of a state are clear. Gaudium et Spes, the Church in the Modern World, Vatican II, paragraph 74. Yan po ang katotohanan. Veritas News Alert.
Maray na aga uyang pang alas 10 na news alert. Hatod po yan na kang Mark Cafe. May mga tangro na trabaho ang gobyerno kan Austria para sa mga obrerong Pilipino. Kasunod ini sa pag-meeting kan Department of Migrant Workers as in Austrian Ambassador Dr. Johann Breger. Kasabay ni Breger sa pag-meeting ang mga representative kan Vienna City Government as in Austrian Federal Economic Chamber. Sinabi ni Breger na ang relasyon nindakan Pilipinas ang magahatod nin win-win situation sa duwang nasyon. Saro na digdian ang pagtatao nin trabaho sa mga Pilipino asin ang pagpapabaskog kan ekonomiya kan Austria. Pigkukonsidera naman ni DMW Secretary Susan Ople ang Austria bilang promising labor market para sa mga overseas Filipinos dahil sa halangkaw na demand kaini sa mga skilled workers sa bilog na mundo. Yan ang pangalas 10 na news alert atod kan Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap basta Mark Cafe suabe. Ini po si Susan Balane, maray na aga. Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uyan na ang programang Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies as in researches kan Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini matukarman ka napapanahon as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 ning pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Uyan na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University. Uyan na ang sa Indong host, Professor. Hi! Hello! Good morning! Maray na aga po sa Indo Gabos Giraray mga tugang. Welcome po sa saro na naman edisyon. Presentasyon kan programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po sa inyong mga kasabay may napagkaaga, sagod kitang lason sa nin pagkaaga, si Edgar Barameda, nag-iimbitar sa Sendo na liwat kita magiribanan para sa pagtukar naman yung mga importanteng informasyon, mga bareta sa laog kan Bicol University. Ano man po sa inyong pinagkakasibutan, ano man po sa inyong pinagkakaabalahan, madya na, magiriba kita para sa ron naman na edisyon kan sa tuyang programa. Again, ang programang ini atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division sa panginot ni Director Professor Weng Soylo. And of course, pangumusta sa mga personahe kan Bicol University, mga teaching and non-teaching personnel sa tuyang mga stakeholders, and lalong-lalo na sa tuyang mga estudyante. Siyempre pa sa panginot po yan kan sa muyang presidente, si Dr. Babyboy Benjamin D. Nevres III. And siyempre sa ito yung mga vice presidents, mga deans and directors, mga chief of offices, and of course, sabi ko nga ni kasabago, mga personahe, teaching and not teaching personnel kan BU, saka mga estudyante. Uy, apod kayan, madali na sa tuyang finals. Madali na. Dako lang pinagkakasibutan. Natangya Edgar mo niyang kapasana. Pirang aldaw, pirang episodes. Pinakiro na kung na si Professor Rosette Di Matera na siya pong unaan magsulok na kaging mga simana. Alam po na nasa travel kita. May mga pigatin din rin kitang mga importanteng event sa luwas kan Bicol University. And of course, kasama yan sa yung mga faculty members. Okay? So, ngunyan pong pagkaaga, sabi ko na nga ni, basa na naman sa ito yung intro,
May mga tutukarong kita. Kang nakaaging bulan, okay, mga bulan, mga simana, okay, big feature niya to an iba-ibang programa kan Bicol University College of Business, Economics and Management. Yan, sa Kuyang College. Kung saan po ako naka-assign sa BU7, ika nga. So, halos natapos na, nakapag-presentar na sa iba-ibang department, accountancy, entrepreneurship, economics, business administration, as in iba pa, lalo sa mga sa extension programs, research activities kan BU7. This time, sa tuyang i-feature na naman, ang saro naman na college kan Bicol University. This time, yan ang Bicol University College of Engineering. Saro sa mga pinakanghaluy ng department, saka ang mga kursong pigo-officer dyan sa College of Engineering, haluy naman. And I was once estudyante kan Buseng. Yan, Buseng, Bicol University College of Engineering. Kaya ito ang Buseng, kasarabay pa sa architecture. Yan, kunyan separate na. So, nag-separate naman so architecture, yun ang pig-apod na Bicol University Institute of Architecture and Design or BU IDEA. This time, and BU College of Engineering. Ano mga courses niya dyan? Ano ang sendang milestone na pig-apod? Sagod sa ina, sangon yan. Taaram ta, ang BU Seng o Buseng, okay? Saron sa mga nag-produce nin mga halangkaw na rate pag-abot sa board courses. May mga nag-top notchers. In fact, kahit kan mga panahon, may mga top notchers kita dyan. Yan, sa Bicol University College of Engineering. Saron sa mga programs na nag-produce nin mga top notchers, nin mga engineers. Yan, sa iba-ibang fields or discipline. Electrical, mechanical, civil, and so on and so forth. Yan po sa tuyang tutukaron sa pagbabalikan sa tuyang programa. Makalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Hep, sandali lang kaibigan. Meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement. Ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement. Another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kung Joey Kan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ng tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Jo. Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. Your destiny
At the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi. El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi. Comfortable rooms with hot and cold shower with function halls. Perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Sige, balik na po kita rin sa satuyang programa. Uy, makaskaso ng oras. Oras niya to, mga tugang 14 minutos makalampas an alas 10 din pagkaaga. Live kita sa duwang FB pages kan Bicol University and sa Extension Management Division, kan Bicol University, as in kan mismong FB page kan BIO. Yan. And then live man kita sa FB page kang Radio Veritas. Live kita mga tugang siyempre sa Free Radio, ang Radio Veritas. And then sa DCTV Channel 8. Yan. Yan ang mga platforms na kung saan po naka-aire ang sa tuyang programa. Sige, dito na paraluin ang sa tuyang mga introductions, mga adlibs. 15 minutos na nakalampas. Okay, ang sa tuyang pong temang winapagkaaga, yung mga tugang ang pigapod na Engineering the Future, the Seng Roadmap. Ang makakaulay ta po mga tugang, supposedly si Engineer, si Dr. Amelia B. Gonzalez, and Dean kan BU College of Engineering. But instead po, ang makaurantangon niyan, ipo ang Associate Dean kang BU College of Engineering, si Engineer Rolando M. Dasilio. Sir, good morning. Good morning, Engineer. Maray na aga po. Good morning. Maray na aga sa gabos na nagdahihinan nyo sa tuyang programa sa Radio Veritas. Okay, sir. Maray na aga sa gabos. And siyempre sa mga faculty members na kang Seng, and then sa mga estudyante dyan sa College of Engineering. Sabi ko kasubago, sayang. Kahit naging parte man akong College of Engineering, siguro mga 1980s, nag 2.5 years ako sa College of Engineering. Talagang ang math, abo sa kuya engineer. Kaya abo sa tuya ang math doesn't love me. Kaya siguro nag-iba kita nin direksyon o yung makita kalag ko sa entrepreneurship. Anyway, balikan na po ining College of Engineering. Pero ang taon na po nga ni sir naka-establish o nag-ooperate an sa tuyang College of Engineering sa Bicol University? Ano nga dito tabi, sir? Pirang taon na po nag-ooperate an sa tuyang College of Engineering sa Bicol University. Kasi bago sa introduction ko, ang College of Engineering, sa mga courses na dyan, saruyan sa pinakang ENOT, haloy ng programa na i-implementar kan Bicol University. Kasi nga, siya nagpuun dyan sa College of Engineering? Sa liwat, good morning sa gabos. Ang Bicol University College of Engineering actually nagpuon ka 1971. Aha. Kung di ako nasasala, ang mga pamayong nainot na nanindugan tiki sa College of Engineering, iyo sinda Engineer Navarro, kan panahon si Engineer Orozco, hindi nakakamundo nga ni pati si Engineer Barajas. Iyo. Ilin mga pioneer na ini kang Bicol University College of Engineering, haros sabay-sabay na halos nagpaaram na sa tuyang tinapaan. Okay. Nailing ko ba na sige, tabi. Programang ipig-offer kang College of Engineering, apat man sana. Actually, estudyante ako digdiya ka 1980 ka nagpuna kong magklase sa college. Inabutan ko sa College of Engineering, apat na programa. Iyo ang Civil Engineering, Electrical Engineering, Mechanical Engineering, at asinso dating ining sabi mo kasi wago na nag-separate na so architecture. Okay. So bali apat engineer so
ano yan, kurso ka ito ka nagpuon mag-operate ang Bicol University College of Engineering kang 1971. Okay. Apo. Ano na po yan ang mga kursong nakadagdag sa paglipas kan mga panahon? Ano na sa mga kursong pigo-operate tangon yan sa mga momentong ini? Sakod sa mga presenting ini po. Tangon yan, igwa kami ng anong na programang ipig-offer sa College of Engineering, civil engineering, ang chemical engineering, ang electrical engineering, mechanical engineering, mining, geodetic engineering, as in ang ano po ba? Anim na. Aha. The civil, electrical, mechanical, chemical, mining, and geodetic engineering ang pigo-proserta po mo Geodetic yan. engineering. Okay. Sa mga nakalipas na taon po kan pag-operata 1971, halos pirang taon na ni engineer. Mga 40 years na, more than ano. O, tama ba ako? Mga 40 years na. O. Sa mga nakalis pong mga taon, ano po ang naging performance kan sa tuyang mga mga estudyante pagdating sa board examination? As in, asay na kurso, nag-excel o dakulaan mga mga passers, as in mga top-notchers? Pagkapuon pa sa ang Bicol University, aros nag-perform na ning gusto ang sa tuyang civil engineering. As in, maging ang mechanical engineering, actually, sinunod na board exam ka ang mechanical engineering, iba tulos kitang 6th placer si engineer Dante Guillermo na dati tama na professor sa College of Engineering. Okay. Ang civil engineering, halos kada board exam kan mga time na ito. Estudyante pa ako, pag-abot ka itong time na ito, bali, aki pa so programa kang civil engineering. Pero every time na igwanin board exam, natatandaan ko, perming igwa kitang nasa top 10 or top 20 pa, kang inot na panahon, top 20 pa. Pero may kitang igwa dyan. And in fact, ang 1995, number 1 kita sa board exam sa civil engineering. As in later on, nagkapirang bisis na kita sa civil engineering. And lately, ang mechanical engineering tasana ina-awardan pa lang kan sa Romuald daw bilang kabali sa top 5 sa top 5 sa performing school sa board exam kang mechanical engineering. Ikawardan sa Manila. Actually, saro ito sa tinuyo ni ang samuyang din, by the way, kung kaya ako ang ani ulit tingon niya sa indong atubangan, travel sa Metro Manila, kabali nga ni ito kasi kay puhan niyang mag-attender ka itong awarding ceremony sa PRC. Okay. Manungod ka itong mga bagong pasar sa mechanical engineering, as in manungod ka itong mga top performing schools. Okay. Congratulations, engineer, sa Indo sa pagiging kabilang sa top 5, tama ba ako? Top 5 performing top 5 schools. Actually, top 5. Okay. Babalikan ko, engineer, sa mga... Asin ba ko yun ang primerong pagkakataon na nasa top 5 ay nasa top performing school ang sa tuyang mechanical engineering. For the past several years, actually, several times na yan na nakuha kang mechanical engineering department. Ayun, pero kung pag-iisipon ng engineer, consistent na performer ang engineering Likewise, by the way, ang geodetic engineering, human, may mga pagkakataon ka nakaaging mga board exam na top performing school ang geodetic engineering. Congratulations, engineer. Talagang nakaka-producer kita ng mga top-notchers and makaugman na saro kita sa mga top-notcher o top-performing schools pagdating dito sa mechanical as in geodetic. And siguro pati naman sa iba't mga kurso sa civil and electrical, performer man ang Bicol University engineer. At so, electrical engineering, wala akong natatandaan na nakasabay kita sa top performing school. Pero kung pagiging ma-include sa top 10 o sa top 20 kang panahon, parati. In fact, several times na kitang naging number 1 sa board exam. Sa 1993, so dati kong estudyante si Engineer Minya, Nelson Minya, siya ang primerong number 1 kang Bicol University pagabot sa board exam. Tapos sinundan kang 2012, kung di ako nasasala, igwa kita si Engineer
Igo pa kitang duwang estudyante, number 1 and number 2 sa board exam. Oh, talagang ako na experience ka mismo kung gaano ka rigid, guraano ka kung guraano talagang hihasa ta ang mga estudyante ta. Ako mismo, sabi ko nga ni mga duwang may kabang taon mo na ako naging nag pre-engineering kaya lang talagang suminuko sa math. Okay, engineer, ining ining ibang mga courses ta like chemical, mining. Kumusta po ang performance ta kaini? Ini po bagad tama po ba ako dahil panahaloy na kurso sa tuya diyan sa College of Engineering? Yes sir, ining mining saka ining geodetic engineering, yun is bigapod ming mga aki pang programs Okay. sa engineering. Kasi nakakaugmang pag-abot sa board exam, mas alangkaon lang sa indang mga performance. Kasi nga dahil bago pa sinda, dahil ka pa ning so ito bagang pigaapod ng mga retakers pag-abot sa board exam. Kasi normally, ining mga retakers, yung ang nagiging pagabat sa Totoo yan. minsan. Kasi kung babasihan ta sa board exam, so percentage passing, kung itong mga retakers ma-take ulit tapos babagsak, nahuhugot nila. So, tama. So, kung minsan kakalibrate bagang sa tuyang performance on the basis of the number of passes in comparison diba sa total na nagtitake. Yan, ining geodetic saka mining talagang nagpe-perform sinda every year halos dayan parati aside perming may mga places alang ka permi ang sa indang passing percentage kumpara sa national passing percentage. Okay. Kung natanan mo tabi Kaya engineer. ninaugma kami kaya duwang iyan na departamento kasi Very good. nagkakatabang sila sa College of Engineering na itaas yung samuyang performance pag-abot sa board exam. Okay. Kung natanong po engineer, pira ang garo average ng passing percentage as compared sa national? Sabi ko sa bago, nakakalampas kita sa national passing percentage. Pero kung naramdaman mo ang average tapos as compared naman sa national? Ang normal kayang mga passing Opo. percentage sa national, although bako man siya por parariyo sa gabos ng mga courses, Ayan po. kung minsan nasa 50%, kung minsan nasa 45%. Pero ang sa tuya na performance sa mga program sa bigkatao ta, ang sarong marahay na parita digdi, iyon na permikitang ito duman sa taas in comparison o kumpara sa national passing percentage. So, perming alangkaw kita, over and above kita sa national passing. Permikitang alangkaw. Very good. Okay. Engineer, Bihiraon ang pagkakataon. Bihiraon ang pagkakataon niya na bumaba kita sa Although in the past, may nagigirumduman man ako na may mga pagkakataon ka itong sabi ko siya mga 1990s na bumaba kita. Pero bako ito bihirang pangyayari lang ito. So dahil in general talaga, pero may kitang nasa taas kang national passing percentage. Ayun, congratulations. Okay. Ini ang direksyon ng taon-taon, balikan ta or taon-taon sa bago kita mag-break. Mapasilin kita naman sa tema tang roadmap. Pero babalikan ta muna ni mga istorya. Okay. Sa ngunyan mga engineer tabi, sa inang ngunyan sa mga alumni ta kita baga po performer, kadaklan mga passers. Hay na po ngunyan sa mga alumni ta. Sa ina po sinda naka-empleyo, sa ina po sinda naka-place ngunyan ini mga alumni ta. Kung hihilingon ta ang mga opisina kang gobyerno digdi sa Albay o maging sa bilog na Pilipinas, masasabi ko particular digdi sa rehiyon kang Bicol. Pag nagtumang kita sa mga opisinang ini, normally ito na sa tuyang mga graduates kasi nagkakapot na ning mga aralangkaw na posisyon. Lalo na sa DPWH, for example, kasi nga inot na program tang nakapag-produce na ning so civil engineering, mechanical engineering. Kung magdadang kita sa sa Department of Public Works and Highways, Okay. may hiling mo kasi mga graduates sa ang rayaon dyan kasi nagkakarapot na ning mga
top management na positions. Okay, so pati engineer sa luwas kang Pilipinas, garo niya raon sinda no. Sa ibang parte kang Ay, kinaban ano. Dakul-dakul Raon sinda. kitang mga graduates sir, Aha. sa abroad. Mhm. Dakul-dakul kitang mga graduates sa abroad. Aha. Lalo na sa Middle East, sa sa Qatar, sa Aha. UAE. Oho. Dakul dyan. Actually, kang minsan na Okay. itong iba, so sa electrical engineering department, Mhm. one time nagtayo kami ng collaboration sa mga mga alumni mi. And Okay. dakulon so piritoon sa Middle East. Mm. Actually, igwa nga niya akong sarong former student yaon sa US ngo niyan. Bako sa na siyang license na engineer digdi sa Tuya. License na siya sa nagka-apirang estate sa US. Oh, very good ano. Igwa na siya ng professional license sa Okay. sa tulong estado, kundi ako nasasalo sa tulong estado kang US. Igwa na siya ng kapot na professional license as an engineer. Okay. Naramdaman ka tabi engineer na mid-bid na produkto tadigdi sa na nasa langkaw ng posisyon, either digdi sa rehiyon or sa national or sa international. May mga rumdum ka pong ngaran? Halimbawa, kaning anong tapo, may example ang Digdi tao. sa DPWH, sa mga rumdum ko, sa mga, si Engineer Petesa, for Okay, example. aha. Sa DPWH. Si Engineer Beltran. Beltran. Si Engineer Godo. Ay, Sa Engineer Godo. produkto ta pala sa Engineer Beltran, ano? alumnus ta pala, ano? Ng BIO. Si Engineer Okay. Petesa. Si Okay. Engineer Rodrigo. Rodrigo, Si Engineer Ujaman. Puro yan mga busing sa DPWH. Iyo. Kasi nga busing na graduate ng Bicol University. Familiar sa kuan mga pangaran. Okay, sa national po, sa mga naramdaman mo po nasa garo may pangaran naman sa national or sa international. Sa national, so si Engineer Vicente Loria, Oh. Division Manager sa NGCP, sa main office sa Diliman. Ikaw akong sarong estudyante digdiyo, manager man sa NGCP, digdi sa substation sa Bicol area, si Engineer Freeland Brimbuela. Oh, Si okay. Engineer Asaytono is likewise pamayukang high voltage DC substation sa Naga. Estudyante taman, former student may as in a graduate sa electrical engineering. Okay. So Anas man sila mga busing na ganyan sa engineering. Okay. Sa international po, so bigbanggit mo ka sa bagong nasa US na o na may tulong lisensya. Isa po ito, Engineer Tabi, kung okay lang. Kasubag ko pa pigre-recall pero Okay. parang si Engineer si Engineer Magalang. Okay. Engineer Magalang. Mention ko. O, orgulyoan Kasi ka. harayo na talaga ang inabot niya kasi ang masakit bagang makalisensya ka talaga as Iyo. an engineer sa US. Pero siya, kung di ako nasasala, tulong licenses na ang kabot niya sa Okay. US at sa estado. Orgulyo tayo kasi aling Bicol University yan. Bicolano siguro. Ali siyang Bicol University. Oh, Kasi alis- actually mentor, guest guest na mentor sa mga mentoring program para sa mga Okay. aspirant na professional electrical engineer. Okay. Pag titap Sa tawag. region ng Bicol. Opo. Igwa kaya sa Moya, igwa kami collaboration with the IIIE. Okay. Igwa kami ng mentoring program para duman sa mga aspirant na maging ma-upgrade ang license from registered electrical engineer to professional electrical engineer. Ayun. Kasi sa engineer Magalang, saro siya sa samuyang mga resource person pag-abot duman sa mentoring. Ayun. Magayon, Engineer, sa mga alumni ini mga nag-graduate sa 12, garo pag titap taman sinda, uning magiging speaker ka, uning magtaram ka ngaya, sige naman tulos, pipaunrahan kita, tabi Engineer, Yes, sir. Okay. So magayon ang naging mga produkto. Pero babalikan ko tabi engineer ini na nga sa proseso na may mga apat na courses kita o kay tong enot and then nagdagdag kita naging tapos uni na sa produkta na sa luwas na mga nagakapot na ni mga sensitibo as nalangkaw na pwesto sa DPW sa region, sa national, as in sa international. Babalikan ko ang garo admission paglaog kan mga estudyante na ita, ini baga
i-mold ni for 5. Tama ba ko, engineer? 5 years pa kita or 4 years na lang sa engineering? Kung nag-implement kita kang Aha. K-12 na program sa DepEd, naapektuhan sa tuyang programa sa college. Okay. So Technical Panel for Engineering Education kang CHED, nag-decide na i-reduce sa 4 na taon Ayun. ang engineering program. So 4 na taon na lang ang sa tuyang engineering program na medyo sa transition period nagiging mapagal para sa muya. Iyo, sa mga faculty. Kasi naintindihan ko. inabot pa ang pandemic. Pero may narinig ako kaya kami duman sa ang kadakla na idea kan sa muyang mga mga faculty, dahil dapat renew sa 4 na taon. Dapat Iyo, minantiner sa 5 taon. Iyo, garo naintindihan ko ang sitwasyon mo dito parehas kita. Ngunyan engineer, sa paglaog baga sa tuya kang enot, suboses, ngunyan buset na pira nga tabi engineer, so percentage kan buset na dapat maakseptar sa iba-ibang kurso ta dyan sa engineering? Pira po ito sa buset percentage? 86 pataas sir dapat. 86 Opo. pataas. Okay. Oo. Okay. Sa Kasi mga policy ito kang university policy kang university na dapat pag may board exam ang sarong course, dapat 86 or pataas ang sa iyang rating. Although sa reality, pag nagdigdig ka, halimbawa nga sa civil engineering, ang 91 is na siya, qualified but below quota na siya. Iyo. Sabihin, dakulong aplikante na yaon sa cream of the top kang mga graduate, kang mga eskwelahan. That is why, maski 91 na ang sa imong rating, nakakat kapag yung duman sa quota na ilalaog sa civil. Iyo, tama. engineer, Parihuman sa samuyang chemical engineering. 91 below quota pa rin sa okay. Sa mga kursong ining engineer tabi na civil, electrical, mechanical, chemical, mining, geodetic, sa mga nagtitake na mga maralaog, arindig di ang kadaklan na dakul ang aplikante ta? Or gabos po ining dakulon talaga. Nagsurubra kita sa sa mga gustong maglaog. Ang pinakadakol talaga civil engineering. Kasi nga ang mga aki, pagyaon sa college, ay pagyaon pa sa high school, ang sa indang paghiling kang engineering na field is only civil engineering. Kaya kasi gabos na mga pag-apply, puro lang civil engineering ang nasa isip nila. Okay. Kaya siguro dapat na kami, at sa parte mi, sa IE, o-offer kami from time to time ng career guidance. Okay. Diyan minsan sa mga eskwelahan nganing mapasabot sa mga magraduar na ang engineering is not only civil engineering. Iyo. Pasabot mi na panungod sa oportunidad kan sa muyang mga courses, tanganing at least nagaguide sa mga estudyante sa pagpili ng course pagpasiring nila sa college, particularly sa mga estudyante na ang nasa isip is engineering na profession. Garo yung mananggan, ang garo minaritinir sa isip kan mga aki, civil nga ako pagkatapos nga gani, nasa construction, nasa Pero igawan pala engineer tabi nin futuro, I mean, mas takul siguro naghahanap din sa electrical, sa mechanical, sa geodetic, sa mining, ano po? Na dahil lang siguro na kang na-appreciate kan mga aki. So that's why nagkukondukta kayo pigapod na orientation sa mga aki. Ano po? Career guidance. Importante para i-encourage mo nga talaga sa high school ng mga maestro na nami-meet me. Okay. Na dapat maging parte talaga kang so career guidance, mag-invite ng mga tanganing nagaguide ang estudyante kasi pag aki pa kaya ang mga aki yung pasyente dyan sa high school dahil man talaga sinda aware na gayo kung ano talagang mga courses basta pag marami sinda sa math ang nasa isip nila ma-engineering sinda so dahil man talaga ninda na hihilig pa kung ano talagang field, particular na field sa engineering ang talagang gusto ninda. Susunod po sa civil engineering, ano ang sunod na dakul ang takers? Chemical engineering, sir. Ayun. Chemical engineering. Pag chemical engineering ka, pag nakatapos ka po, usually, pasain ang direction mo po pag employment or pag nagluwas ka na sa eskwelahan, pasain po sinda, Engineer Tabi. Ayun, naputo. na
Naluyan signal. Engineer? Kumusta ang signal? Engineer, okay na po ba? Nagluya, sir. Nagluya. Okay lang. Sabi ko, Engineer Kasubago, Nagputol kasi, naputol. Opo. Pagkatapos po kang civil engineering, sabi ko sa bago, ang sunod na dakula ang mga takers, chemical engineering. Pag nakatapos pong chemical engineering, pasain po sinda, sa na industry sinda malaog, if ever? Ang iba sir ng mga dahil sa Ayun, medyo maluyan ang signal. Okay. ay Sige po, go ahead, Tabi Engineer. ang pigmimin mo sir, so itong mga dahil nakakasabay sa kota. Aday po, ining chemical engineering, ang sunod po, ang inot po ang garo dakula ang takers ta, civil engineering, yung kadaklan na, isikan mga estudyante. Ang sunod po na sabi mo ko sa bago, sunod ng mga takers ta sa chemical engineering. Kung mag-graduate po ang sarong estudyante sa chemical engineering na course, pasarain po sinda, ano pong mga trabahong naghalat sa inda sa luwas, sa industry? Hello, engineer? Medyo maluya ang signal. Maluya ang signal. Okay po. Clear po ba ito, engineer? Hello? Maluya ang signal dyan, Tabi. Nagpuputol. Duman na sa nagpuputol si engineer. Okay. Yung manang ganano, kung tutuntusan tayo itong pigisabi ni Engineer Kasubago, Engineer Dasilio, sa mga estudyante mananggan, kadakla na primerong, kung ang plano maglaog sa engineering, ang primerong nasa isip nila civil, tayo yung pinakang pamuso, pinakang midbid, and then nagkakaigwa sa isip nila na pagtapos ko yan ako sa construction, yan ako sa, sa opisina, sa DPWH, yan si engineer, binabalik si engineer, wala pa, yan ako sa construction firm, and so on and so forth. So yan pinakang midbid, pero sabi ng engineer, igwa pang ibang mga kurso, yaon dyan ang electrical. Ako lang mga nangay po sa tungan sa mga electrical services. Mabreak ko na kita? Okay. Sige. Alaton ta si Engineer Dasilio, mga tugang, ma-commercial break ko na kita. Makalis ka ni, babalikan ta ang tema ta may kinaraman sa The Roadmap kan College of Engineering dyan sa Bicol University. Pabultara po kami, makalis lang kayo ni. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hatod sa Indo, kan St. Stephen the Proto-Martyr Parish, ang panibagong raffle draw para sa pagpapagibo, kan bagong retablo, kan parokya. This time, pwede ka bumangganan in brand new Toyota Wigo. Auto para sa retablo. Prizes at stake. Consolation prize of 10 desk fans. Third prize, brand new gas range. Second prize, brand new 50-inch smart TV. As in first prize, brand new Toyota Wigo. Draw date on May 31, 2023 at St. Stephen, the Proto-Martyr Parish. Pwede ka mo magbakal ticket. Digdi sa Radyo Veritas Legazpi, Spirit FM, o sa Vita Católica Bookstore, ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. At ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, Sanuhan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko po uminom ng Marcafe. Ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe. At yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan.
Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SCTV, sagot dyan, maging sa kamatayan, honorarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago, kinabukasan ng pamilya'y sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Ini ang Veritas Legaspi, Radyo Asing TV, katiwala sa katotohanan. Sige, balik na po kita rin sa satuyang programa. 44 minutos makalampas alas 10 din pagkaaga sa programa niya tong programang Pang-edukasyon nasin pangkabuhayan hatod po sa tuya. Hatod po sa tuya. Nagisarabit ang dila ko. Nahatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Nasa linya na tabi si Engineer Giraray. Okay, Engineer. Naputol kita kasi bago. Naputol na nakaputan ko, sir. Manugod sa Ayo. mga lumanan kan sa mo yung mga graduate sa chemical engineering. Opo, ayun po sa hapot ko. Actually, saro sa pinakadakol na oportunidad ni trabaho pag-abot sa sa engineering, iyo ang chemical engineering profession. Kasi ang gabos ng mga planta, particular sa mga manufacturing plant, gabos iya nagpo-produce ki waste na pigaapod. Okay. Ining mga waste na mga normally mga hazardous yan na kay puan handle kan sarong chemical engineer tanganing mapakaray ang pagsasaray as in pagdi-dispose. Importante lalo lang niya na mahigpit ng maray ang DNR manungod sa pagmantener kang karahayan ka sa tuyang environment na aling ma-protect. Normally, mga chemical engineer ang nag-handle kaya sa mga kumpanya. Kaya pala na may need. Sa mga minahan, sir. Sa mga maski minahan. sa mga minahan, ito ang mga chemical engineers. Maski sa mga minahan. Kaya pala siya ang second most in demand na mga na kurso diyan sa engineering. Ano po ang chemical engineering ano? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. May ano po bang kasi minsan may mga ano yung pagkakaiba kan civil engineering sa geodetic engineering? Ano pang pagkakaiba kan tabi engineer? Ay ang sarong civil engineer kaya, sir, manungod siya sa structure. Halimbawa, matugluki building, kaya kuha niyang alala ng structural kang sarong building, tanganing ma-survive niya kung sakaling magkaigo ngayon ng makusugulan nilo, dapat ma-survive kang structure. Okay. So yan, trabaho yan kang sarong civil engineer. Okay. Ang sarong sa mga areas na kung sa inapapaduman ang sarong civil engineer, manungod sa pigkapod na geotechnical na area. Pag sinabi naman na civil engineer na ang major niya nasa geotechnical, siya nag-aadal kang manungod kang mga soil kung paano gigibo ng pundasyon kan sarong structure. Kasi importanteng maadalang kung pira ang gabat na kayang i-sustain kang sarong kandaga na kung saan ibubutak ang structure. So pigaadalan dyan, minapuon yan dyan kung anong klaseng pundasyon ang kaipuhan. Now, ini naman manungod sa geodetic engineering, ang geodetic engineering manungod siya sa mga survey. Okay. Ngunya naging mahiwas ng maray ang application kang geodetic engineering kasi nga ni sa tuyang mga survey sa ngunyang pigigibo na sa paagi kang mga gadgets na nakakuya na sa satellite, naka-connect na sa satellite ang sa tuyang mga sistema manungod sa pagsusurvey. Kaya nga sabi nga ni sa muyang former department head sa geodetic engineering, inida ang pigbugtak digdi yung equipment sa Bicol University, digdi particular sa Muyang College, na nag-purchase mi kang 2 years ago, inida
pag naggagamit na ang mga surveyor, dawa dayaon ka sa Camarines Sur, pwede na rin ang surveyor ng sarong lugar basta na itaon na sa indakang alini ang specifications kang daga na susurveyon. So, Ayun. gamit ini sa muyang equipment tigdiyo, kaya dali na surveyon ang area dawa hanggang sa Camarines Sur. Ayun, gumaga, May ina-integrate. mga moderno pang equipment, tiling equipment na ini, pwede mong i-connect sa satellite. So, bako na sa Camarines Sur, pwede mong i-conduct ang mga survey. So siring na kayang hiwas ang application ka sa tuyang geodetic engineering sa ngunyar. Unlike before na ang survey nakarelay lang sa pig-apod na tripod. So ito bagang telescopic na set up. Na kung sa ito, so may sarong taga patindog kang rad. Tapos sisipaton hilingon sa mga mga bearings kang posisyon saka lang makakakondak ang survey. Pero ngunyan mahiwas ng waray dahil nga ni kayong technology ta sa ngunyan. So huminiwas unan sa indang application. May mga survey na ngunyan iling mga navigational na pigaapod na na nagigibo na talaga ninda sa paagi kang satellite. Ayun, kaya mas mahiwas. Takang inot, minadawag ako na, kung genetic nga ya, garo nga maluyang klase nga ya, parang nga taga-survey ako. Taka ito, one time nahiling ko mo na burubit-bit ang transit, may point pag mas spot, garo ang nadawag ka ito, mas garo nga ako, junior nga kang mga civil engineer nga ka, duman nga ako sa civil. Pero ngunyan pala, because of the technology, mas lalong mas suminiwas pala sa scope ng trabaho ni the engineering, mga genetic Masyadong mahiwas na, sir. Masyadong mahiwas na ang scope kang sarong geodetic engineer sa ngunya na panahon. Ayun, okay. Ining mga mining engineer tabi, o ning mga nag-graduate sa mining, sa insin data, kung isipon, di ba sa tuya, garo kulang mga mining, except for the Purapo, siguro, dyan sa Kamalig. Sa insin na, hain sin na yung tabi engineer, ining mga nag-graduate sa mining engineering course? Ang mga mining engineers tangon yan, sir. Actually, kung trabaho ang paghuhururunan, local muna abroad, makusog ang demand. Kulang ang sa tuyang graduate sa mga mining engineers. Kasi nga pipiraman siya na ang may mining engineering na program sa Pilipinas. Kundi ako nasasala, sa Bicol, sa Visayas, and then sa Manila na. So, sabihin, dikit lang talaga ang produce na mga mining engineers. Samantalang kung mamasdan mo ang sa tuyang ang kuyang kang Pilipinas, dakulon talaga dapat dakul baga talaga kitang mga mining site. Iyo, tama ka po. Kaya walang kita ning problema, huli nga ni kang walang pagmimina sa daima ang mga policy kaya bakung gayong bakung magayon ng pagmimina. Pero actually gabus na bagay sa tuyang palibot hali yan sa pagmimina. Iyo mananggad. Ang mga metal sa bigagamit sa gabus-gabus ng mga gamit, actually hali yan sa pagmimina. So kung magayon ng pagmimina, tama. Kita mga gamit na yan. Kung sabihin, nasa policy lang talaga. Saka may minsan mga salaang sa tuyang ipinapasunod. Halimbawa, yan na manungod sa pagkakwari na bakong magayon na halion ang ikwari yan mga laog dyan na bye-bye graba sa tuyang mga salog. Actually nga kung papabayaan tayo na ma-stack dyan, mawawara ng space sa tubig. Iyo mananggad. Dapat talaga halion sinda ba? Tama. Hindi dapat talaga pigahalin sinda kasi kung mapantay na yan, ang tubig, yung ibang dadalaganan, bakit na dyan sa diki madalagan, maluwas yan sa diki, tamayo na siya ng aagihan sa diki. Tungkol sabihin, may mga minsan, salaan sa tuyang na itataong mga informasyon sa publiko. Kaya nga sabi mi, one time, pig-encourage ni din ining department kang mining na kung pwede magluwas talaga sinda tapos ipasabot sa mga eskwelahan na importante sa buhay kang sarong nasyon lalo na sa ekonomiya ang pagmimina. Iyo mananggad. So dapat talaga magkaigwa kita kipakaray na mga policy tanganing
ang pagmimina magiging ligtas sa gabos. Iyo, okay. So kung pagkapod na engineer na responsible mining ano. Tama ba no? Responsible mining. Oo. Tapos mas pasabot ang sa tuyang mga young generations kung gura no ka-importante ang pagmimina. Tangaling mag-abot kita sa time na dako lang aplikante sa mining engineering. Kasi Iyon. na-experience kami in the past years na kulang ang aplikante sa mining. Actually, nagluwas na resulta sa entrance exam ta naman mo niyan. Okay. So mining kulang ding aplikante kaya hanggang ngunyan dahil pa napapano. So islat kang ilalaog mi na 35 students kundi ako nasasala. Dahil nga ni 20 so qualified applicant. Iyo. Sa So, sangutan. so kay puwan talaga nin information dissemination as in pagpapaintindi Kulang ano. ang aplikante. Kulang ang aplikante. Iyo. So dakulaw ng role mo nagad kang ano no, lalo yan sa mga dito kita bagan niya sa quarrying, may quarrying ano kita site sigdi. So the more na kay puwanta ni mga arang kuta kay na mga mining engineers pagabot ka na oras tabi engineer no. Okay. So medyo dito na sa ng oras tao. Okay, madama kita engineer tabi sa tema tabaga engineering the future, the roadmap pigaapod. Sa mga estudyante tangon yan, since nag-produce po kita ng mga graduates na araw kaini na kung sa insay nakakaabot, mid-bid na kita, nasa top 5 kita. Ano po ang baro pinakang programa kan Bio College of Engineering para sa mga estudyante ta na pagluwas kan mga ini, so target bang of quality, na tulos ma-employed ang mga ini, nahalang ka ang passing percentage ta, and so on and so forth. Ano po ang pinakang garo general na ano yan, na direksyon or pigigibok kan College of Engineering para ni pong pagluwas kan mga estudyante, talagang araw na kayang resulta, top notchers, placers, nakadumantulo sa mga employer, engineer. Nag-join ako sa College of Engineering kang Opo. 1988. Dan ko ang mentalidad kang kanaklangga sa muyang mga faculty ang Opo. time na ito. Mhm. Abo nila kang mga accreditation, gusto nila magturo sana. Ayan, sa mga senior faculty. Iyo. Actually, I belong to those, kangun niya lugaring, pera na lang kami natatada na senior faculty, si Engineer Aligan. Ako, si Oliver. Ako si Engineer Flores. Tulunan sila kami haro sa mga senior faculty. Ang namasdan ko digdi sir, kang panahon, Opo. habo talaga magturo, habo mag-research, habo mag-extension ka mga faculty. Kaya nga ni pag kung tatandaan mo siguro, lately lang kami naging aktibo pag-abot sa mga accreditation sa AAGO, ISO, and so on and so forth. Kan na-realize mo lang ini kang nagtukaw si Engineer Gonzales kan 2017 bilang dean. Kasi iba talaga ang ni Engineer Gonzales. Opo. Ang gusto niya talaga makomply so mga accreditation. Kapag abot kang oras, dapat pag nag-accreditation, igwa ka mga document. Iyo. So, re-work out talaga yan ni Engineer Gonzales. Kaya nga kung mamasdan mo sa ngunyan, actually, nakakaugmang isipon na sabay-sabay niyang nailusot. So, COPC, College of Engineering, apat na program, sabay-sabay niyang sabay-sabay na nakaluwas po niya lalo. Accredited na igwala kami ng program compliance sa CHED. Level 3 na kami, phase 2 sa AACO accreditation. Congratulations. So isa, nakalusot man kami. And so on. So ngunyan, ang gusto talagang mangyari ni Madam, si Ringailio, kasamuyang din, ang gusto niya, masustain ang pag-produce ng mga importanteng research and extension program ng college. Kasi ining mga research and extension na ini, ang gusto niya ma-translate pasisiring sa community kasi diyan tama. Diyan ang dahil pumipang dapat na trabaho kasi nga sabi ko sa kasubago, dahil kami aktibo pag-abot sa research and extension kaman nakaaging panahon. So ang gusto niya niyan sa iyang maarabot ng mga madara talaga sa muyang makakuni kami sa publiko. That is why ang sa mga gusto niyang mangyari, matap ang ang mga community na pagdulok sa muya kung sakaling may mga pangangaipo, tanganing at least maitao mo so technical na pwede mong ikatao sa community. Naugma kami na sabihin sa Gabos, na sa Ngunyan, igwa kami ng mga pigapod na MOA sa Malinaw,
igwa na sa Tabaco, igwa sa Pulangi, sa Castilla Sorsogon, asin igwa man sa Ligao. As in degree, may mga aktibo kaming extension program na actually nga ni kan nakaaging, kundi ako nasasala, kan 2018, na-awardan pa nga si Engineer Di Matera Si Fernan. sa Sarsaro Ming Extension Program, manungod kay itong enhancement kung siya nag-train kami ng mga barangay electrician tanganing magiging license na master electrician sa Castilla, Sorsogon. Ay, magayon po Actually, yan. na-award din Magayon yan RDE, ang time na ito, na-award din sa College of Engineering. So, nagtutubod kami na sa mga maabot na aldaw, marirealize mi na igwa kami ning makusog na connection sa suyang mga komunidad tanganing makapagdara ning serbisyo as in tabang ang Video College of Engineering, particular ini sa muyang mga programa na pigi-offer. Ayun. So yan ang direksyon na pigdatahak mo yan kang College of Engineering, makomply sa gabos na mga institutional, government requirements, as in talagang sumandato ta ba engineer no, di ba? Mandato ta, extension, research. Yun ang mga pigiribo tangon yung tabi engineer no. Yan ang direksyon tangon yun no. Yes sir, takang nakagi mga panahon dyan kami dahil nag-hero. Although muna nauugma kami pasdan sa mga baguming faculty. Very active na sila sa research, active na rin sila sa extension program. That is why nahihiling mi sa parte midigdi sa opisina, kay Madam particular, kay Madam na Gonzales, nahihiling ng dahil marirealize mo itong pangaturugan mi na maging aktibo man ang College of Engineering pag-abot sa research and extension program. Okay. Gusto ko po maghapot ko ta engineer kaso kuha na namatag na oras din po maaram. Engineer, baka may mga depo ako nahapot, baka may mga mensahe ka pa na gusto ang ipaabot sa mga parantabay, lalo sa bio community, sa mga stakeholders ta, sa mga estudyante. Please go ahead, tabi engineer. Gusto ko lang ipaabot sa kapos na ang College of Engineering aliyon sa lang permi, as in willing kaming maray na makatabang sa publiko. That is why gusto mi na makakonek kami at magkaigwaling maray na connection sa publiko tangaling maitaumi man ang samuyang mandato base sa samuyang charter ining pigapot na Republic Act na nag-create kan Bicol University College of Engineering. Bago ako magtapos, gusto kong pasalamatan. Ano yung digdi actually naling ko lang na-recognize ka Suwago. Sige po. Ano yung nasa muyang Department Head sa Electrical Engineering, si Engineer Olesco. Likewise, ang sa muyang sarong faculty, bagong faculty sa college, sa Department of Electrical Engineering, si Mex Mordas. Good morning sa inyong dua, and then thank you sa pagsabay digdi sa kuya. And of course, gusto kong ipaabot ang samuyang congratulations sa ngaran ng samuyang din kung tukaw na presidente si Dr. Nibres, nakakatukaw lang kang bilang presidente, ikasyam na presidente kang Bicol University. Sa liwat, salamat sa Indogabos, as in, salamat sir sa pagtatauling oras sa samuyang opisina na makapagpaabot sa impormasyon sa publiko sa paagikan sa inyong programa. Okay. Thank you. Salamat tabi engineer. Yan po si Engineer Rolando M. Dasilio, an Associate Dean kan Bicol University College of Engineering na nagrepresentar po sa Indang Dean si Dr. Engineer Amelia B. Gonzales, ang Dean kang College of Engineering. Again, sa team kang College of Engineering, congratulations po sa inyong mga accomplishments, sa inyong mga achievements, and ako nakulam sa kayong pagtubod na talagang nasa mapa, nasa tamang direksyon, or talagang mas magayon ang sa tuyang direksyon pag niyaon po dyan sa College of Engineering. So, dyan po nagkitapos sa tuyang programa, sa laog din sarong oras. Ini po grarian sa inyong nakasabay. Sa pangaran kan sa kuyang partner, si Professor Seth Di Matera, sa pangaran kan mga karibata dyan sa Bicol University, headed by our President, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nibres, and of course, si Professor Weng Soylo, ang Director kang EMD, and sa kabos ng mga Vice Presidents, mga Deans and Directors. Ini po si Edgar Barameda. Salamat kan sa inyong pagantabay hasta sa masunod na Webes sa programang Pangkabuhayan, ay Pang-edukasyon asin Pangkabuhayan. Thank you. Good morning.
Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod